Ngachi nungdai phongkiba kangla paudagi maroiba pau khara khangasiraga miyamda khudol tamjige laikhidraba arambam chamrendrana khunai asigi dama khalamba wakhalon se mayek sengba helakle meggen Manipur da khundalaita minariba yellow furup singna kari firib lofum thokpage haibado khaminaraga hauji oiriba pibam asi mayok minaba mathau tai haina mamangda lanho ama kilo chingba oiriba RK meggen chanayamana phongdokre wafam asing asi khuranandai bam laikai laiba social standard club ke sanglenda arambam somendro laikhitabage kungamari suba komonga mai lejana pangtopa tharamda mahangna phongdokhibani tharam aduga mai lejana RK megena paumi singda hai laikhidraba arambam somendro na khunai asigi dama khalamba wakholon sing henna mayek singba haurakle solon yamba luchingba asigi wakholon de tungda tarapa khunai asigi puari ke adasu henna mayek singlakhigani manab khunai amagi pandamda luchingba asina khalamba wakholon aduge ona taina vadalamdam asigi ngasidi kangkhong jaiba haibadu oire purumachel ge marakta nungsi chanana hingminarambagi masak adusu tamna thadalakle hauji kuki khulai fiber singna micham miyam dalanda ribasi tasena kuki singi khujil tharangla natraga lal asigi marumda kari laibage haiba sing asidi miyam su mayek sengna khangle maramde kuki khulai fiber singa dawrakli valal asiga mai lenina Sentana thaji lagliba parameter personnel sing asi kuki gi michang changle habase punamak na khangnaraba wafamni masi oiba taravadi lal asi police amage makhada tawrabra haibasi jingadaba ngamde karigumba masida police leramlavadi hauji thokliba lal asi yamna chawa lalong amagi khungjangni ngalingai matamdigi maitei singna khunda laitaraklava more amadi churchapur degi maitei sing takthoklakle haujingna inaw nawna amujiri bamda lalo asi makha chatharakle Oryakliba piba masina maite furba asin tampak lamkhaktada tasilaga masidagi hendoktana walalong amagi makhada torakpani haibase mayek sengba helakle matang asida yellow furup singna kari pheb lofam thopage haibado khangminaraga oryakliba pibam sing asi mayok yaminaba mathau tai haina RK megena makhatana phungnoke mapuroiba amadi masama ke drug chanaba nan local amaga oktabali chachalambe ama faraga imung manungda sinakre mapuroiba amadi masama ke drug chanaba na local amaga oktabali chalambani habanupi ama Women Self Development Association Tronglaubi awang lekai amadi Tronglaubi ki khulngakpa singna koktagi mafam amadagi fagalaba matung wakhal taminaraga imung manunggi miyoi singda sinakre thaudo singrang numidang pung tarumakairom tarakpa aduaida thokibani Tronglaubi ki khulngakpa sing amadi Women Self Development Association Tronglaubi awang lekai gi mera pabi singna akaknaba paw ama fangbadagi koktagi mafam amada thiba homugi thabak chathabada nupi aduna local amaga laminarambadagi fagatpani na local aduga konana faraba nupi mapuroibasu Women Self Development Association Tronglaubi awang lakai amade Tronglaubi ki khulngakpa singna kokholaba matung makoi ahumak wakhal tamina kheri marapabi singna fagalaba nupi adu mamang saigi me ahumdagi tholakhiba irang asina maram oraga churchampurdagi lanjenaraklaga Moirangi mafam amada mapuroiba amadi mapapopa maboka loinana asamba yum ama wairaga leirakibani na local aduna West Bengal dagi haujina moirangi asamba yum amada laiduna yote thante khomba chappa mioine nupi adugi mapuroiba aduna Nambol semi constituency gi mafam amadagi ne makoi ani mak drug sijinai haire nupi adu hana atopa nupa amada mayum panduna macha lairaba matung kaina badagi nupa asida anirak suba oina yum palaktuna moirangi asamba yum amada laibane Mahaki nupa adu sel thokna bathaba amata suba nomba tawde hari fagalaba nupi aduna haibagi matung ina asiguma thaba ase churchampur dagi lanjenaraba matung mapuroba amadi makoi anige mayaka bachinjak sanaba amade imung punaba honabada oktaba lambida changsingkhibani hari sarat mihat ke JSC ka police ka wari sanaraba matung yanaba purakre JSC against the brutal killing of Sobam Sarat Miut Singha DIG Lens ahom ningsen wangam yauna police ke makok tongba official singa phaminaduna wari sanaraba matung JSC na talibadi masing thabak to antholagani haibadi yasinaba purakre press na phamba paw amagi matung ena ngarang pangthokiba mifam aduda yanaba purakiba wafam singa adugi manungda Sobam Sarat mihat asida jenaba sing chero ani ke manungda police na phaba amadi logi matung ina thabak paikhatpa Laikhidrabagi imung da lengang na atubada ex gracia piba Laikhidraba saraki imung gi miyoi amada masaga sanava lengak ki thaba ama piba haiba yauri ngasi ayuk Laikhidraba saraki thawa yaungdrab hakchang Silcha Hospital na postmortem pangthoklaba matungda aroiba mathau mangam pangthoknabagi damakte yumgi miyoi singda sinakre haire
ꯄꯟꯕ ꯌꯥꯕꯗꯤ ꯖꯤꯔꯤꯕꯥꯝꯒꯤ ꯒꯨꯖꯥꯔꯊꯣ ꯁꯣꯔꯣ ꯑꯇꯤꯡꯕꯤ ꯈꯨꯅꯧꯗꯒꯤ ꯁꯣꯏꯕꯝ ꯁꯔꯊꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯔꯨꯛꯇ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯐꯥꯔꯝꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯀꯨꯀꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯒ ꯖꯤꯔꯤꯕꯥꯝꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯊꯣꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯨꯔꯛ ꯒ꯭ꯔꯥꯎꯟ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯅꯔꯛ ꯃꯣꯟꯁꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯒ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯏꯃꯥꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯣꯀꯣꯃꯤꯅ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯖꯤꯔꯤꯕꯥꯝꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯀ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯆꯠꯊꯔꯒꯅꯤ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯨꯀꯤ ꯅꯥꯔꯀꯣ ꯇꯦꯔꯣꯔꯤꯁꯁꯤꯡꯅ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯆꯠꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯍꯦꯜꯂꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕꯕꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯀꯣꯀꯣꯃꯤ ꯋꯨꯃꯦꯟ ꯋꯤꯡꯁ, ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯣꯀꯣꯃꯤꯅ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯖꯤꯔꯤꯕꯥꯝꯗ ꯀꯨꯀꯤ ꯅꯥꯔꯀꯣ ꯇꯦꯔꯣꯔꯤꯁꯁꯤꯡꯅ ꯆꯠꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯈꯣꯡꯖꯪꯁꯤꯡ ꯆꯠꯊꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤꯕꯤ ꯀꯣꯀꯣꯃꯤ ꯋꯨꯃꯦꯟ ꯋꯤꯡꯒꯤ ꯀꯣ-ꯀꯟꯚꯦꯅꯔ ꯑꯥꯔ.ꯀꯦ. ꯊꯔꯥꯛꯁꯅꯥꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯗ ꯑꯦꯝ.ꯑꯦꯜ.ꯑꯦ. ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯖꯤꯔꯤꯕꯥꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨ, ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕ ꯑꯦꯝ.ꯑꯦꯜ.ꯑꯦ. ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯐꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎ, ꯀꯨꯀꯤ ꯅꯥꯔꯀꯣ ꯇꯦꯔꯣꯔꯤꯁꯁꯤꯡ ꯃꯨꯊꯠꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯁꯤꯟꯅꯧ꯫ ꯃꯣꯗꯤꯅ ꯁꯧꯒꯠꯄꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯣꯗꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯅꯥꯔꯀꯣ ꯇꯦꯔꯣꯔꯤꯁꯁꯤꯡꯅ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯕ ꯀꯨꯀꯤ ꯂꯥꯜ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯅ ꯀꯟꯈꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯍꯧꯔꯁꯤ, ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯜꯍꯧꯁꯤ꯫ ꯀꯨꯀꯤ ꯅꯥꯔꯀꯣ ꯇꯦꯔꯣꯔꯤꯁꯁꯤꯡꯅ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯅ ꯁꯧꯒꯠꯄ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯂꯦꯞꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯋꯥꯏꯔꯝ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯄꯥꯎꯒꯤ ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯏꯃꯥꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤ.ꯑꯦꯁ.ꯑꯣꯁꯤꯡꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤ꯫ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯆꯠꯊꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯏꯊꯅꯤꯛ ꯀ꯭ꯂꯤꯟꯖꯤꯡ, ꯖꯦꯅꯣꯁꯥꯏꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯔ ꯀ꯭ꯔꯥꯏꯝꯅꯤ꯫ MIYC ꯖꯤꯔꯤꯕꯥꯝꯗ ꯈꯨꯟꯗꯥꯔꯤꯕ ꯖꯥꯇꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯇꯪꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯖꯨꯟ 3ꯗ ꯖꯤꯔꯤꯕꯥꯝꯒꯤ ꯁꯣꯔꯣ ꯑꯇꯤꯡꯕꯤ ꯈꯨꯅꯧꯗꯒꯤ ꯁꯣꯏꯕꯝ ꯁꯔꯠꯀꯨꯃꯥꯔ, ꯆꯍꯤ 38, ꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯉꯛ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯝꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯇꯝꯅꯅ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡꯗ ꯁꯤꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟ ꯀꯥꯏꯍꯧꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯖꯤꯔꯤꯕꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯟ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤ ꯐꯣꯔꯁꯁꯤꯡꯒ ꯃꯥꯟꯅꯔꯒ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯛꯀꯨꯄꯥꯏꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯒꯠꯄꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯊꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯕꯪꯒ꯭ꯂꯥꯗꯦꯁ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯤꯕ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀ꯭ꯔꯤꯃꯤꯅꯦꯜ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯏꯟꯇꯔꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯌꯨꯊ ꯁꯦꯟꯇꯔ MIYCꯒꯤ ꯀꯣꯑꯣꯔꯗꯤꯅꯦꯇꯔ ꯇꯤ. ꯕ꯭ꯔꯩꯖꯥꯅ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯄ ꯆꯦꯔꯣꯜ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯆꯦꯔꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯃꯃꯥꯡ ꯆꯍꯤꯒꯤ ꯃꯦ 3ꯗꯒꯤ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯃꯩ ꯊꯥꯕ, ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯍꯥꯠꯄ, ꯃꯤꯆꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯕ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ, ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯌా ꯆꯠꯊꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯖꯤꯔꯤꯕꯥꯝꯗꯗꯤ ꯈꯨꯟꯗꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯦ 5ꯗ ꯄꯤꯁ ꯀꯃꯤꯇꯤ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯈꯤ꯫ ꯄꯤꯁ ꯀꯃꯤꯇꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯆꯍꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯖꯨꯟ 5 ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯪꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯤꯁ ꯀꯃꯤꯇꯤꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯐꯤꯔꯦꯞꯁꯤꯕꯨ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯅ ꯖꯨꯟ 3ꯗ ꯑꯇꯝꯅꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯌꯥꯎꯅ ꯌꯨꯝ 40 ꯔꯣꯝ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯖꯤꯔꯤꯃꯨꯛ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯥꯎꯠꯄꯣꯁꯠ, ꯆꯀꯕ꯭ꯔꯦꯛꯇ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯥꯎꯠꯄꯣꯁꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯒꯋꯥꯈꯥꯜ ꯐꯣꯔꯦꯁꯠ ꯕꯤꯠ ꯑꯣꯐꯤꯁꯁꯨ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯇꯦꯔꯣꯔꯤꯖꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯠꯊꯕꯗ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯜ ꯐꯣꯔꯁꯁꯤꯡꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅꯁꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯅ ꯆꯠꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯟꯗꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯌꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝꯗꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯃꯃꯥꯡ ꯆꯍꯤꯒꯤ ꯑꯦꯄ꯭ꯔꯤꯜ 28ꯗ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔꯗ ꯑꯣꯄꯟ ꯖꯤꯝ ꯃꯩ ꯊꯥꯕꯗ ꯆꯦꯟꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ 22ꯕꯨ ꯕꯤ.ꯖꯦ.ꯄꯤꯒꯤ ꯁ꯭ꯄꯣꯛꯄꯔꯁꯟ ꯁꯝꯕꯤꯠ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ, ꯀꯨꯀꯤ ꯑꯦꯝ.ꯑꯦꯜ.ꯑꯦ. ꯄꯥꯎꯔꯤꯌꯦꯟ ꯂꯥꯜ ꯍꯥꯎꯀꯤꯞ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯗꯤ.ꯖꯤ.ꯄꯤ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯨꯀꯤ ꯑꯦꯝ.ꯑꯦꯜ.ꯑꯦ. 10ꯕꯨ ꯀꯟꯈꯠꯇꯨꯅ ꯌꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒ ꯀꯨꯀꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯒ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕ ꯁꯨꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯐꯣꯡꯅ ꯐꯟ ꯈꯣꯝꯒꯠꯍꯜꯂꯤ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯁꯦꯝꯒꯠꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯒ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕ ꯁꯨ ꯑꯁꯤ ꯆꯠꯅꯩ ꯆꯠꯅꯗꯦ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯊꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯆꯠꯅꯔꯤꯕ ꯋꯤꯃꯦꯟ ꯔꯥꯏꯠꯀꯤ ꯄꯊꯥꯞꯁꯤꯡ, ꯏꯟꯇꯔꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯂꯣ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯟꯇꯔꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯋꯤꯃꯦꯟꯇꯦꯔꯤꯌꯟ ꯂꯣꯕꯨ ꯀꯨꯞꯅ ꯅꯩꯅꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯒꯗꯤ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯆꯠꯊꯔꯤꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯊꯅꯤꯛ ꯀ꯭ꯂꯤꯟꯖꯤꯡ, ꯖꯦꯅꯣꯁꯥꯏꯗꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯔ ꯀ꯭ꯔꯥꯏꯝꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯅꯥꯏꯇꯦꯗ ꯅꯦꯁꯟꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯃꯦꯝꯕꯔ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ, ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯗꯦꯃꯣꯀ꯭ꯔꯦꯁꯤ ꯆꯠꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯅ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯅ ꯆꯠꯊꯔꯛꯏꯕ ꯋꯥꯔ ꯀ꯭ꯔꯥꯏꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯁꯨ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯁꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯋꯥꯔ ꯀ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯆꯠꯊꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯖꯤꯔꯤꯕꯥꯝꯒꯤ ꯃꯨꯛꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯣꯛꯄꯟ, ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯥ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯤꯔꯤꯕꯥꯝꯒꯤ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯗꯣꯛꯇꯔ, ꯁ꯭ꯇꯥꯐ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯦꯝꯕꯨꯂꯦꯟꯁ ꯒꯥꯔꯤꯅꯆꯤꯡꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯊꯝꯕꯤꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫